はい、皆さんこんにちは。今回もね、料理企画で、実はね、今回は、焼きそばパンを作ってみたいなというふうに思ってます。焼きそばは僕もステファンも大好きなんですけど、まあ、焼きそばをそのまま届けてもいいんですけど、今回はあえて、このホットドッグ用のパンに入れて日本の焼きそばパンを作ってみたいなっていうふうに思ってます。ということでね、調理の方スタートでーす。はい、これがね、焼きそばになってます。今回ね、このオタフクの焼きそばソースを使いました。結構ね、美味しそう。匂いがね、もう本当に焼きそばの匂いで、でね、ここに実は、今回ね、紅生姜を加えたいんですけど、紅生姜がないので、普通の生姜、お寿司とかに使われてる生姜を今回ね、ちょっと切って上に添えてあげたいなっていうふうに思ってます。これで一応ね、焼きそばパンが日本人でやつができるかなっていうふうに思ってます。はい、ステファンもね、味見です。うん、美味しい。美味しい。ソース足りる？うん、足りる。足りる？これでいい？うん、OK、まあ、本当の焼きそば、本当の焼きそばということでね、焼きそばはグッドです。なのでね、今から今ね、ボグダン君が切ってるんですけど、こんな感じでね、パンを入れて、完成させていきたいなっていうふうに思ってます。ああ、今ね、パンの中にどのぐらいの麺が入るかっていうのをね、トライしてるんですけど、まあまあこんな感じです。ちょっと多いのでもう少し少なくしますね。ああ、焼きそばパンがね、完成したんですけど、今ね、こんな感じで生姜をね、切って、上にね、乗せれるようにしたいなっていうふうに思ってます。今ね、上の方に焼きそばソースをもう少しだけかけました。多分ね、パンが吸収しちゃってソースが感じられないので、上にね、ちょっと加えたいなというふうに思いました。で、これからね、生姜を乗せてます。はい、焼きそばパンがね、完成したんですけど、せっかくなのでステファンがね、マヨネーズを上にかけて、一つ食べたいということで、今ね、一つ試食します。はい、見た目こんな感じです。一口目。うん、美味しい。ちゃんと噛んでください。うん、美味しい。本当に焼きそばですね。なるほど、よかった。はい、次ね、ボグダン君です。はい、ボグダン君も同じ一口で。Это вкусно. 美味しい。Булочка мягенькая, ага. Лапша плотненькая, и с учетом того, что она так переплетена, она так прикольная текстура такая. パンがね、柔らかくて、麺が今回固めで、でさらにそこにソースと、マヨネーズと、あと生姜がね、入ってるということで、かなりね、美味しくできて、初めて食べたけど美味しかったっていうふうに言ってます。И когда имбирь попадается, тоже очень добавляет свою нотку.あと生姜がね、入ることでさらにね、こう味が引き締まるということで、生姜最初入れる意味がわからなかったんですけど、まあ、これを入れたことでよくそれがね、分かるようになりましたということです。あ、じゃあね、僕も一口、はい、いただきます。うん、日本の焼きそばパンともうそのまんまです。僕中学の時に結構給食でランチで購買部があって、そこでパンをね、注文してたんですけど、その時の焼きそばパンの味にすごく似てます。美味しいです。ウクライナの人がどういう評価するかわかんないですけど、すごくね、日本の味を再現できたんじゃないかなっていうふうに思います。はい、ダビト君もね、試食です。見た目がすごくね、いい感じだっていうふうに言ってます。うん、очень соус выделяется, прям классный соус. すごくね、ソースが強調されてて美味しいですと。Что как
похож на что-то соевое такое, да, как будто. Как бы шоу みたいな感じがするんですけど、すごくね面白い味のソースですね。はい、グレープがね味見です。ポンスポンス。うん。美味しい？美味しい。美味しい。Вкусная булочка, потому что она очень мягкая. Сокня, панга, ярока, ты очень то. Сюда очень сильно подходит тот соус. Я не знаю, как он называется. А ну як соба соус, га, хижони, а ну ёк карамат-тете, очень то вкусные, ютемас. Но я не ожидал, что хлеб и макароны будут такими вкусными вместе. Это что-то чем-то. Очень. Украина から すると麺と пан 一緒に食べるっていうのはもう考えられないんですけど。今回ね、あのこのハーモニーっていうのが非常に美味しくていいなっていうふうに思いました。あの新しい発見ですということです。で、今回ね最初はもうこのまま、このまま渡しますけど、味変ということで、食べたい人にねマヨネーズを提供してあげて、マヨネーズをかけて、食べてもらって、さらにね味の変化を楽しんでもらえたらなっていうふうに今回思いました。はい、ということでね、これから町長の方に出て、焼きそばパンね食べてもらいますので、本編の方スタートです。только честно говорить。 Угу。Не, вкусно。 А как сочетание булочки и лапши тебе?Приємно, я чесно, чесно, приємно. Воно і не гостре, і типа, не солодке, воно саме в меру так. А добавив би щось сюди? Ну, я люблю гостреньке, як то, джичку по-домашньому. От гостреньку б добав, так. Да. Да, так. А тобі це напоминає якесь блюдо із нашої української культури? Якщо чесно, прям не скажу. Крім борща, ну. А скажи, пробував якісь японські блюда? Ну, слушай, а так больше ничего не ем. Что ты вообще знаешь про Японию? Ну, что там землетрусы часто бывают, а что, типа, видимо, ну, я больше финансово про неї знаю, а цікаві факти. А что ты именно знаешь финансово? Ну, что она за рахунок того, что она, типа, постоянно золотовалютний фонд в меру перепродає, типа, то вона держит свою економіку завжди на піке, і в неї нема цих типу, скачків, западів. Вона, типу, постійно, завжди ровна економіка. Откуда ти узнав об этом? В університеті вчився. Ну, так, і на кого ти вчився? Логіст, але в нас був предмет економіка, і фінанси зараз є. Там розказували, ми так узнали це. А хотів би побувати в Японії? Да. Хотів. А які міста хотів би посетити? Зараз, як та гора називається? Фуджи, да, на горе Фуджи. Ну и в самом Токио. Все, спасибо тебе, да, большое. И вам, да, спасибо. Приятного аппетита. Дякую. Все, да. Вкусно. А как тебе сочетание булки и лапши? Что-то в этом есть. Похоже на что-нибудь? Есть ассоциация? Ну, как будто да, но не могу сейчас вспомнить. Скажи, а добавил бы какой-нибудь ингредиент сюда? Сосиску, наверное. А хочешь попробовать с майонезом? Да. Вкуснее. Вкуснее стало. Вкуснее с майонезом лучше, да? Да. А что ты знаешь про Японию? Суши. Аниме. Ну, в общем. А какие аниме ты смотрел? Название? Да немного. Класс убийц, Клинок рассекающий демонов. Ну так, особо немного. Вкусно? Я вообще редко ем такое. А что-нибудь пробовал вообще из японской кухни у нас? Нет, но хочу попробовать. А где ваш магазин находится? Это не магазин, это мы снимаем на YouTube канал для японского, для японских зрителей. А-а-а. Им интересно, как у нас в Украине относятся к японской еде. Прикольно. А вообще факты какие-то про Японию знаешь? Может, про культуру ее? Про историю? Знаешь, там прекрасные люди живут. У них прикольные аниме-сериалы есть.
Я иногда посматриваю. У них дерево есть прикольное, сакура. Я вот был у нас в парке, сакура. Смотрел, как расцветает, да, сакура? Да, да, на ютубе, прикольно. А название, может, какого-то аниме, что ты смотрел, вспомнишь? Геройская академия, магическая битва. Что, Наруто, Тетрадь смерти. А хотел бы, может, побывать в Японии? Да, да, места, было бы очень интересно. В Токио там. Очень вкусно. Очень нравится соус. Мне очень вкусно, реально. Скажите, пожалуйста, пробовали ли что-то из японской кухни у нас? Да. Очень мне нравится удон, я пробовала. Очень мне нравится мисо-суп. Вообще все очень... Ну, это реально, это вкусно и прикольно придумано, что там листья нори есть и так далее. Вообще, очень люблю соус терияки. Прям вообще обожаю. Ем его совсем вообще. Что-нибудь знаете про культуру Японии? Может, факты какие-то? В культуре мне очень нравятся японские народные танцы. Получается, это очень красиво и нежно, потому что они это сочетают с бытовым, то, как это было раньше. Они в танце могут там собирать рис, там еще что-то. То есть они это как бы, ну, в бытовые дела делают, танцуют. Хотели вот бы побывать в Японии? Да, очень хотела. Может, какие-то места определенные? Там очень, не знаю, но там просто очень красиво. Там везде красиво, вот везде хотелось бы побывать. Пошло. Давай с майонезом. Угу. Я чертово голодный, насправді. Дуже смачно. Как тебе сочетание булочки и лапши? Незвичайно, насправді. Через те, що це і то хліб, і то хліб, але прикольно, через те, що соус є. Можливо, щось зверху, типу якихось овочів, але насправді прикольно. А що ти взагалі куштував з української, з японської кухні? Насправді не так багато. Я не досить сильно знайомий з японською кухнею. Але... А взагалі про Японію щось знаєш? Насправді ні. Але ось буду знати. Взагалі нічого? Ну не так багато, щоб чимось похизуватися. А хотів би побувати в Японії? Так, насправді так, через те, що це зовсім інший всесвіт. А якісь конкретні міста, які ти відвідав? Напевно Токіо. Всі кажуть про Токіо, і плюс архітектура зовсім інакша. Певно, інші люди, вони зовсім з іншим підходом живуть. Їдять макарони з хлібом. А якщо поточніше, от щось про воспитання, про культуру в Японії, знаєш? Вони досить стримані, і ієрархія, в принципі, як і на роботі, так і в сім'ї, достатньо така сильно витримана. Добре, дуже дякую вам. Дякую. Я доїм, дякую. Да, гарного вечора. І тобі. はい、今ね、街中の方から戻ってきました。今回ね、焼きそばパンなんだったんですけども、まあ、非常にね、多くの、様々なね、リアクションがありました。какой у тебя ощущение сегодня после того, как мы приготовили эксопопан и какие-то, может быть, есть дальнейшие желания? Интересно. Достаточно холодно было сегодня уже раздавать, если честно. Вот. И поэтому я думаю, что следующее блюдо можно уже рассматривать там с добавлением соуса понзу, потому что он как раз таки в такую погоду дает витамины и такую там бодрость. だんだんね、寒くなってきたんですよね。なので、まあ、焼きそばパンも良かったんですけど、今後はね、何かポン酢とかが入ってる、心と体をね、温かくする、心だけじゃなくて体も温かくするような、食べ物をね、作ってもいいのかなっていうふうに思いました。個人的には鍋ですね。鍋とか、あとおでん。おでんとかね、そういうのも、まあ、少しずつね作っていけたらいいなというふうに思ってます、今日もね見てくださってありがとうございます、うん、個人的には久しぶりに中学生以来焼きそばパンをね食べて非常に心も体もウキウキしました、素晴らしいね場をこうやって動画を通して皆さんと一緒に共有できて嬉しいなというふうに思っています、今日もね皆さん、見てくださって最後まで見てくださってありがとうございます。また見てね、バイバイ。